Llongyfarchiadau i chi am ennill yr hamper yma o fwydydd Cymreig. Diolch yn fawr iawn. Ac wrth gwrs, y myg a'r beiro. Helo. Helo, Alwen. Diolch. Dyma chi'r 100 punt a'r myg. O, gael y myg hefyd? O, diolch. Bles ofnadw, fi'n trial bob blwyddyn a ennill dim. Dyma chi'r hamper, llongyfarchiadau mawr i chi ar ennill ar pnawn da. Bron yn gofio. Y beiro, ddath gyda'r hamper. Pwysig iawn. A dwi'n mynd i prynu dau docyn i weld Hamilton lawr yn Bae Caerdydd. Pwy fyddwch chi'n mynd efo chi? Brenda? Helo! Pnawn da! Chi'n iawn? Yr enillydd nesa, Phyllis. Helo, Phyllis. Sut ydych chi? Iawn, diolch. Wel, mae rhywun yn mynd i gael hamper hyfryd o fwydydd. Llongyfarchiadau i chi am ennill cystadleuaeth Prynhawn Da. O, diolch yn fawr. Dyma chi'r 100 punt. O, lyfli. Siwrmai, Gwen Bron, sut ydych chi? Iawn, diolch. Llongyfarchiadau i chi O, am diolch yn ennill. fawr. Bag a'r beiro ar diolch yn gyfer fawr iawn y i chi. bocs Dolig. A gobeithio bod yr arian wedi cyrraedd y banc erbyn hyn. Ydy, mae o wedi. Gwych, 100 punt, ie? 100 punt. A mae yna bag i chi O ie, hefyd. rhaid fi ni siopa yna. Fi'n lwcus iawn. Tipyn o surprise, achos fi wedi bod yn, wel, yn cystadlu dros y blynydde wedyn ni. Ond dim byd hyd nawr. Ar be chi'n mynd i wario'r 100 punt nawr? Wel, ar y teulu, swn i feddwl dros Dolig. Neis iawn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Nadolig llawen i chi. A Phyllis. chithe. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Anhygoel.